best say. Always say hello, Fatalofa. Yeah, lo fala talofa muli na leto sanga yeah. Ave ese ata. Yeah, ia le tua ne fiaf. Ia na wa fia fia wa fa ta lo fa lo uso. Lo tua fine, lo tua ngane. Moni a tau te fewa ia il te lo taimi ai pe le lo fa ta lo fa i le stay. Amen. Hallelujah. Al ne fiafi wa tato tu vai mai. Ile aso muli nei on nei tau sanga. Ai toi tu mai toi mana tu natu mai toi va ai le lo fo le tu. E te tali tonu ai e esel fai wa venga o le atua le ia te oe. Iei taimi na e ui mai iei fai ngata, iei foi taimi sa e a whatia lau fai ngā malanga i mai o le tino. So wā foi le fo launga i mea tupu le si o manga o tātou iai. Ai te ilo o le alofa leo le atua o tātou o mai iei nei mamao. Sfulu lua masina o tau sanga. Tolu se lau ono sfulu ma lima aso. Lua sfulu ono vai aso tai lua fortnight ele tau sanga. Ai vava ai oka se mata ngofie ma le fai va venga nei atu. Ele se aso te ala e ai wale tu sa lau fa longo i lo malosi. E te lau fa longo atu fa pe mai fo mai o to fi aso on tatu tau ma vai lea. Ai o le lofa ma le anga le lei o le atua. O le o tatu fe va ai ai. I le fiafi ile anga le lei ma le lofa fai peo le atua. Amen. Greetings in the mighty name of our Lord Jesus Christ. We are right down here. You know, this is the last day of this year. And we can stand and think back about the goodness of God. You feel that God is so faithful. God is so great in our life. He was the one who led us through. You know, we never see what is coming around us. But your God and my God, He watches over us. You know, He cares for you, He leads you, and He guides you. And that is why you are here today. Not by might, not by power, but by the Spirit of our God. Amen.
So lea fiafi la tatou sauni tatou te o ilumo le atua. Now we have to come before the presence of the Lord. We need the help of the Holy Spirit. Tatou te mo omia le taita inga ma le fesosoani o le ngang pa ia. O ia le na te whailoa ia te tātou. Le wing o le tapo inga e whina ngalo iaio. For those who come before Him seeking, worship Him in truth and in spirit, must know that there is a Spirit of God. He wants to hear and He wants to lead you. He is the one who can anoint and guide us as we come before the presence of the Lord. Just close your eyes, lift your hands unto Him, and let's welcome the presence of the Holy Spirit tonight. He is the third person of the Trinity, the Holy Spirit of the living God. Oh yes, Jesus. Let's welcome the presence of the Holy Spirit tonight. Holy Spirit, thou art welcome in this place.
You are welcome here. You are welcome tonight. You are welcome in this place. We invite you, Holy Spirit, to come. We invite you to come and lead. Come and anoint. Come and fill us. Come and lead us into thy presence of thy Spirit, of Father God, tonight. Holy Spirit, we welcome you. Matou whawhio e nganga paia. Matou walaulio e te whio mai. O hoi lava o lo matou sosoani. O lo matou chai chai. Matou te walaulio e te whio mai. Tai chai ai matou o matou chapua yatu yatu oi. Au matou iai le nei asa mulimuli le tau sanga. Matou te avatu yatu oi. Le chapua inga e te tau yatu oi. O e nganga paia o lo sosoani. E longa mali ai upo matou utu. Matala matou te whale ai. O matou lato yatu oi. A nganga paia matou walau. A whio mai oi. A whio mai oi. We welcome you tonight. We welcome you. We welcome you. Oh yes, Holy Spirit. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Ta pena lea te whaafitai loa tua ine nefia. Tolu se lau ono se fulu ma le lima aso tausanga nei. La so ma fau whaale anganga i le tolu se lau ono suma lima aso. O le alofa le o le atua le o tātou au lia i le nei afiafi. O le pō muli muli o le lua afe lua sifulu ma lima. A me te le whaafetai ai lo atua le nei afiafi. Tātou te le toi maua le afiafi le nei. Au lo loto whaafetai lo atua. O a me ua e sauma oe le nei afiafi. Tātou te abatu ai lo navi inga i le nei pō. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Te pena lau whaafetai lo atua. Hallelujah, Lord. Oh, man.
sanga le famanuma le faane tanga e sili lo sua fa ile la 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 niuma e famani e no atua e famani e no atua Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Papetailo macho watua. Papetailo lelei walo pamaoti. Papetailo walo pamaoti. Papetailo tai tai bayo lo macho sawa lingai lelei. Papetailo sama. Papetailo oye le chakato oye manatu mayai. Papetailo tu. Via oye. Papetailo tu oye lo maao sa e pui. Maleo ia te. Papetailo lo lelei. Malo famao. Leo wa macho wa ulia ile ne ya filo macho. Papetailo tu. Io fama lui yangare. Papetailo o mole susi o lo. Papetailo tele lo macho. E vivia tua io macho roto ya te oile. Papetailo tu. Papetailo fama lo mole. Papetailo lo quanto lo Yesu. Papetailo santo. Papetailo telele. Ia oe masama via oe lo macho. Papetailo lo leile ane. Papetailo tai mai o macho mai. Papetailo famalo lo mai a te macho. Papetailo lo le eo le malo sile. Papetailo fauma. Papetailo tele anga poia. O sa efeso so anile nei te sama. A macho le sava pali mai ai fatasima oele. Via oe masanga via oe lo macho mutu. Tamaile lava macho mupu macho te sulai lo molofa. Aolo macho loto fa fetaile ne ya fiafti. Macho te fa pe atoi via oe lo macho mutu. Fa fetai telele tua. Via lo suafa lo macho ta.
Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Batu sasa ulang pati lo tua. Batala tu ya lo lo Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Sauniga la uinga ile nefia. Hallelujah. Batala la fionga pa ia le tu fa me yo le tu ole nganga la vaya. Amen. Fa me yo le tapwa ile tu fa me tapwa me lo nganga. Malo fa mauni. Amen. Amen. Tapena le la uinga ile nefia. Hallelujah. Power,
Hallelujah, Jesus. Sauniga batula kuima ile. Yes, Lord. Hallelujah, Jesus. Yes, Hallelujah, Lord. Your name is exalted. Hallelujah, hallelujah, Jesus. Hallelujah, Lord, hallelujah.
Watulau inga ile ne yafiafi. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. Your name is Alpha and Omega. Bato vi ia oe le tua. Hallelujah, hallelujah, Jesus. We glorify your name. Bato vi ia oe le tua. Bato te whafoia tu ia te oe lo vinga. Bato te whaita ulanga ia te oe le atua. Awae ta tau ia te oe le vinga. Oe o le tupu o tupu. Oe o le atua matautia. Bato vi ia oe le atua. Hosanna, hallelujah, hallelujah, Jesus. Father, we worship you. Father, we give you all the glory and the honor. Hallelujah, hallelujah. Come on, church. Hallelujah. See ya to leo ilo watua ile ne ya. Hallelujah, hallelujah. Ona oe o le atua. Oe o le tupu mamalu. Oe o le atua soifua. You are worthy to be praised. Mato te totu tuli a te oe le atua. Mato te tau oe le lies. Vi oe. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Thank you, Father. Hallelujah. Oh. Hallelujah. Fala talata tu pelo loto ilo watu Hallelujah, Jesus. Na watu o ilo na mamalu le nefia. Hallelujah, Lord.
Lord, you are worthy to be praised. Mātou vi ia o ele tua ile nei afiafi. Mātou whai taulanga ia te oelo mātou o tua. Awaua maho whale tangata ia leilau taita inga malau pui inga. Ile nei mamao o mātou iai ile nei tausanga le tua. E tua whawhetai tele tama. Whawhetai lau whamalolonga i o mātou tangata. Whawhetai o lau a ao sa e pui a tei mātou. Mātou iai le pō muli o le nei tausanga le tua. O le vi inga e fo yatu ia te oelo mātou o tua. Mātou whaitau langa ia te oele tua. Awai le ai lawa se tasi e te tau iai. Wana o oe le tua o Abrahamo i Saako ma Iakopo. O oe le tua na maliulunga o le satauromo i mātou o tangatanga sala. Yesu whawhetai te le Yesu. Mātou sauni, mātou te ulu atu i le lua whelua se wholunga le ono. Au mātou loto ia le atua ia te oele nei a fiafi. Tai i mātou ea lei lau whau unga mana le atua. Whaulu whale lau whanau i se tausanga fau manuia le atua i le nei tausanga. Mātou te vi i ai oe, ma vi i ai oe lo mātou tama. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Whawhetai Yesu. Oh, hallelujah. Hallelujah, Jesus. We give you all. We give you all. Hallelujah, Jesus. Yes, Serafi manu mata itas ia falo aleluia o mai tato tu maya Seyo mulu ina iyo uloi mata Father, we give you praise. Ia fanene Vale.
Watele so patia te. Ole mi ingon famanuia ya te oe. Le tuole le tualo fa. Le vai o mato vola. Ona oe le tuole le. Sang famanuina lo swaf. Awa te taui o no mea ya te oe. Te tu fatasi o mato lima mato patielo wala falelo mato o tua. Le tu mawatu lo mi ingon mato o tua. Se yo le famavau e famavau. Alanga whanau pele le tua. Amen. Ya, lala mai lala whawtai. Ya, lewa o mai lesi vanga o le tātou whamoe moe. O le la whasolo tātou o tema. Ya, o le la whapeona ina I folfolanga na iti. Ina I mwhai o na pui e li il tātou ngā ruanga nei. O le la a uma e leia whamomua tole mele. A uma lona tātou a foil. Le tātou Sauniga o tāsu fululua. Whawhelo e lua whelus humaleono. Whato whātu I leanga o lua whelus humalima. Ia tātou sāwali resi tau sangfo. Tātou whawhitai ele atua. O na whailo le tātou iputi a whapea e maulu pea. Ia lono inga la whapea whatapea nei tau nei le tātou iputi. A whapea le ai. Ia la whapea tātou hanga I atu. I whafo e le lei e tātou te whai mea ia se ia. Lewa le a fiaf. Ai ona olo ieni so tātou fulfulanga I fia whailo atu. O le aso sa nei le aso wha o Januari. O le awhapea na whaile tātou Sauniga I nei le taiao. Lono winga o le iwa le taiao le whaile tātou Sauniga I nei. E le ngata la awhapea na amata le iwa ia whamai e le sfululua. Ia au le tātou lotu le sa whaile le taiao. Ia la whaile le whiawhi lima le tātou e ka le sia po le tātou lotu whapea tānia lea. E whaia I o tau lima o na o a Great South Road. I o tau, na winga whamolmole a whape I te wangalo I ate oi. Whale tangata ne o ta wha o leo tato a matel taiao. O le lutu wha moa la le taiao. A le whape utania, le la whaile fiafi. Just for all those that has to understand what I'm saying now. In the early mornings of Sunday, this coming Sunday, the 4th of January, we're going to have our sermon service here at 9 o'clock in the morning until 12 o'clock. Our English service usually was in the morning now. It's going to be at night at 5 p.m. at our office in Otago, 568 Great South Road. So that will be the changes from this new year, 2026. Yeah, Melalea. Yeah, tu fatasi o I was pate bi ile tu fatalo fat fo ile sunga le fausinia le sunga ya pelu po. Yo tato fai Sauniga le fia feminisi lato ngaluenga. Yo lo tato fai Sauniga ona le o avanoa ia le no fanga fai ele lato wa foi lato Sauniga le fia fia vi inga fo ile atua. Tai foi ono le mo le avanoa tato te. Ya fa pe foi mosanga itema ina fai o le tato itema le fia ya vi inga fo ile atua wa me fai ile atua. O me si sidi le a uta va le fia fine. Ya ono le a umalo. Ya na fai lo le tato Sauniga tato ha ya to le fa ya fai lo le tato iputi ele ngata e lava le iputi ya alo fa pe na lava matoi ele ngata e tato te fa manuia I fa ate nga I fo lo ainga ma ave se va nga o le tele o nei ta pe nga lo ye taimi nei ya wal fa mo mo e te fai ti e taiao o le aso mo le lu ha fe lo se ful maleono mele la fa pe fa solo tato fu nga nei via I tātou I tema. E whelola ana I tema lo I temi nei. A whapea fo I ele I whaurua mai sao I tema. A ole te whaurua mai sao I tema. Molo whalo lama. A ole so vale fo I lele a na un fola le leia tua ele so sa. O te whasa mo whapea tani atu. A whapea le te so vale lona winga. I leo te ia o ele anganga leia whiawhi. A whapea ia mau mai pēr to vai. O sai mai pēr. A tu e la tau whatapena. O mele le ma meta pena le me ngai vi ele tua amen ya tu fa se o avse pati mo sunga su te tai le sunga ya misko ya o ya le la fa fo ya mele ta to fiaf lo fa lo lava fa tai ya le sunga misko ya te me se pati ai lava ta fiaf to te lo isi ai te mo fo yo to mai te tu fatasi o au te fatele spati mo le tua. Aleluia.
no lea ua toe lua nei tūla. Tātou o i le vai ruanga o le pōre nei ua mafua i le nei wha moe moe. O lea whala i titi la talno. Ai, more action mai la vai ngai tā pena mai. So, amen. Na less talk, but more action. Ia lea la anga i mai ia fōu malitin. Tā pena ni pese se lua. Ai tā pena mai ia le sau group numero tolu mo le lato siva. Tu whatasi au au, whawhiroa i fōu mo le au, maulunga se vi inga o le atua.
Tere se pate via ile atua nei afiafi. Me o foina le atua. Saleni e maua lunga i se vi ingo le atua. Fatase o ao fatere spati e via ile tua. Na ia le pese fa penona ta penai lau sa valinga mo tau sang fo a ngai mai sa ku as tolu sunga fa fa ya lopa. Ia o pese ia fa penona ta penai de anga ia tu de lua fe lua sumale ono. Fa pe ele yola tau langa lua fe lo lima ia fa ola lua fe ono offer ourselves as a living sacrifice to glorify God's name. Hallelujah. To ave spatere fataltari e sa grupo matolu. A mai sa grupo no matolu ona ngai mai leo sunga ya ngalu mal faltua ya lidi. Usuina sa la pese ya ma. Fai se tau tinonga sunga ide tai ti akono ide. Tolu minute. Hallelujah. Sa grupo tolu, are you ready? Yeah, please come forward. To ave spati fa filoa sunga ya lopa. Maulunga sa bingo le atua ne fiaf. Pakele sa upake ile atua ne fiafi. Hallelujah. Ile atua ne fiafi na matango fio le atua.
Te tai mali so i fua maleola. Ion fai un tato mafuta fatasi nia fiafi. Ion sa grupu numero tolu nei. La tawa fai se ai tema stasi. Ina ia wha maulunga livi ingo le tua nia fiafi. Tau na ia wha manuia le tua lau silsila malau tantangai. Ia i wha le tua whanau. A whatinoina nei ai tema. No Yesu, amene. Oh. With the morning sun, your love surrounds me before the day's begun. You gave me breath, you gave me joy, you gave me life. Olua mio, you're the reason I survive. If not for you, where would I be? Your mercy covers me like the sea. Hallelujah, hallelujah. We shout your name, oh. Your name, oh, we give you praise, oh.
shout your name, oh. We give you praise, oh. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ibeka, oh, lift him high, oh. Hallelujah, hallelujah. We shout your name, oh. We give you praise, oh. Hallelujah, hallelujah. Ibeka, oh, lift him high, oh. Decrease, become media production. Hallelujah. Ave se pati tele vi ai le atua. So beautiful. Yeah. E malama li. Upol pese mole. Le winga le pese rena. Tapena mal sunga ya. Tai tia kone angalu mal faltua. That's why we are here tonight. For God so loved the world, He gave His only begotten Son. Wa lofa mai le tua le lalang. For ina mai lo na lo pele totas. Maliu mo tato. Toi ave lo se patitele mo fa amolunga I se vi ingo le tua. Ama e angalu ma faltua ya lili. Su mai leo le tamaita ya matangi. O tamaita i lea na whaulu mai e sunga ia ngalula na i tema ia o se ni se whaasino ia ngalu ia lea fo iwa anga i mai e fia whai e se ai tema ina ia maualunga I se vi inga o lea tua ia e ori pere loto e sāwari vali ai ma lea tua ia ave se patere whatase o ao whawhiroa i sunga ia ngalu ma le whaletua ia lili Mele a mais kolanga pakil ngai ia fiafi. E leile tua. E aso ku kanga I mel maku. Se kausanga fo muale ya. Wa kanela wango ko kas idela o saulo mar fira de ma ngai ya lo. Mena ko ke lo le o le tua. O le akua e ia longa kaimi. Mena ko ka sanga ka ko lo. O le nganga pa ia ide fa ing mela ai. O le nganga pa ia manga mela po. Peila ko nga mela le o fa ko do nga malanga maliki nga la ngai kausanga. Lua afe lua di mase yo o mai fai ungol ngai kausanga Wala makanga kausa ia mangkua fo o Februari. Ia o la soka ua fo nga ya o was fanga ngas malanga mai o ke mo le ka ma vala. Nga ma vala marki nga la inga ia ko sau fo le sau o kama. Ko sau fa pesole. Ola mangu ia le fo ko sau fo kisimas. Ngo fa pela alu le ma le fa kisimas. Ai ke fa mai le ko lo wa boy. Ai fia ve me lo ko liulang pase si ve le o le ia le o le iso le makau kia. Wo fai aku lar kinga la inga. Luas ful lo ka usanga ma varval. Luas ful lo ka usanga ia varvala foi makamiki. Ia le wo fai kai ko lo makamiki. Ngau kana ngoa le kinga la inga. Ke longa. Ka ngoi mu mo lo ngi ka ma fuka ngi makau au ngi. Ai ke wala ku se ko lo la ka ngoi kamiki. Ai ke fai makamiki. E ia isa wa fingele ngi muri fa poi. Wa fa mangu ia ile ku ia ngi. Se pepe fo. Le ala wo ko su ia lo mal fai unga. Ngo fo se malosi le kamiki. Yang ko sau rola ia lea mai si mea muri a o la ko kingonga mas malanga mau me se ko lo e ko kongi le me fai lo maka nga sau lo o ke le lo po sa o finge lo ke vai ai ke wo fai le no fai va finge au ke va mau ma I nge I ke wo popula I fo a se fa finge wo vai ai fa fe kai o ke popula o la ku ka for finge o wala lea wala lea ngo koe manga kua le kala ke mi fa pa ia unga ri le kala le fai fe au fai lo ko kingonga pe makiva pe mai po le ases ko ngami a fe mai lo mal kala fing o ke kalia so se mea le ala wo ka ko ngal kala nga pe ke mai a sa bot finge o le lo fa ya au le ala wo ma wo ke afia ma ko fie fa kai ko kalesia ya o ma we sa ka fai se ma siva anga o kau spend lo ke mi fonga le makio ave fingi fakafau o so relax fo ave ma fa ngoi kampangi la ma lo le se mo se ke mi spend lo ke mi ma fingi o ke ka sango ma vala le ala mo ko sui lo fa se ma pesi o le pesi ango o ke fa penga fa ola inga o se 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 la ngo se fa fe
ngau whalaunga o le mea i o le pese. Ngau sau o ngofo mai ngā mau kilo. O makanga paki lau rima, paki, au pe pese, selo vai pese. Ngai wanga o siva. Leo siva ngā kunganga, mau ka dia lo Yesu a vea ia marau. Lo olanga a kose yo ngau mari kembinge. Ngau rola inga, wa levang ka penga le kua. Sei kofo inga. Po fea o iai lo whako kua. Le ala o wai kua sa o ala. Me ka o ki ale le lo fore a kua. I le ala sei umba. Ko wha uma mai finge lea i le ma boli mau. I le ma fiafi. Ia la pasia ko le finge lea. Wha umanga ma kalungonga ngia fiafi. Ele leile atua. Okay, e vavea ia le tautinonga fo nei a fiafi ea. I le afe iwa se lau iwa suma fitu, a whapea on tong whaiva leo langa whaleanga, ngala tauina ia matua. Na mua le mato garage, ea. Ina ua walea ia se mea, ua whaleanga ina uma ia mea sa ia i tutonu. Ina ua alau matua le insurance e o i tutonu, fo ilea e tāpena mai ia. Na maua ele upo le atua. E sere tangata i o ngā le tusi lea ea. Na maua ele upo le atua. O na whapea lea o na o tatala ina ia tutonu. Ia olo o ia ata ia. Wa meo taka i ko kongo o le tusi. O le tusi pa ia. Ai le eima se pepa e mu. Ia o le vavenga lea na whai ele atua i lea taimi. Ia ele aima se meo le nei tusi o whapea o na whaleanga ina. Ia o le tala lea ina ia mawhai o na fo i lea whamanuia fo i se loto. Se anganga whapea o na whalongolongo mai pe whaafonga mai fo i neia fiafi. Ia po ai fo i se o mata mai. Ia whapea o na avea ia le upo lea tua. Wa le ala lea o le upo lea tua lea e tā ua. O le ala lea o tātou vai ma le malama lea o tātou wala. Ia. Ia vi ia lea li, wa o le upo lea tua, o le upu lava lea e mawhai e o na alu masau, ea, ma fesoso ai ni whaftai lava le whare tua fo i ma e whapea o na sāta talo mo le atali, ea, a wae o te tatonu, ia ele se ngaluenga whaingo o fie, ea, le mele o le tatalo, le au ma le po, ia, e whaelo atu foi, ia watali le atua, ona o lea ua mawhai ona tali maile o Office of America. Ia masalo po o le amatanga nei tau sanga, po o le amatanga lua lua po o Januari, Februari, e le o loa iai le masina, e whaapea ona mawhai ai, ona whai ia mea lea li i lea ea. Wa leo wa tali ma le Office of America, o leo wa mawhai ona whai ona pepa, ina ia mawhai ona aluatu ai o. Ia whatsia fo i mātou inga, wa o le taimi fo i nei. Ia wa mana o mia lava fo i au, ia wa kau whai alu ar ka mai kiki ia e whailo na ia inga matau mawhai. O lesi fo i lea whamanianga fo i lo maa ua inga. Ia ona ua maua mai le tala, ia whapea ona move out lesi tamaita i longa lua ma la tama. Ia o mawhai ona o atu la ua i tono la onga. Ia o lesi na whamanuianga fo i lea lo maa ua ainga. E whawhetai e le upo lea tua. Ea. A wa o le upu lava lea, e mawhai e tātou mea lava. E mawhai ona whealua, e mawhai e lea mea. Mawhai e foi ona whai le tupele ana tā ua ta mai. Mawhai ona whai e foi ia lona mata. So o nei la fiafi ia e wha o mātu le mamoli mau i se pese o whapea ona saunia foi. Ia o te taitonu. Ia o nei pese wa loa ona silafia e tātou uma. Ai i le nei taimi ia o le a whapea ona usuina atu. E whai lea mawi inga o lea tua nei afiafi. Check, 1, 2. Ia lea li.
Swafa Yesu, amen. Te whaatere seisi pati e. O lunga elevi inga o le atua ne e fiafi. E se fia sunga tai a kono ua. Tali le atua I mana onga le talon. Le pia whaafonga I ne e fiafi le tau tinonga. Me whaia le atua. Sa o al tala le tuspai o le mea len tua le sunga le tai non tamama, non tina, mea uma, ai muli atu I ariri. Rewa ngai mai ia tamaitai ia matangi whapea o ia lea sa manu malo le tawanga pese ale Voice of Christ la sa whai rewa yaso na te atu nei. She became first in the singing competition of the VOC church. Now she is coming here to share her talents to glorify God's name. Ia avero se patitele. Whawhiroai tamaitai. Talavou ia matangi. Ne ia fiafi. Test. So many reasons to be thankful for, and Jesus, you are so good. You have been so kind and merciful. Father, you have
be thankful for. And Jesus, you are so, so good. You have been so kind and merciful. Father, you have delivered me. I will lift my hands in praise to the one who gave me life. But Jesus, I thank you. Oh, Jesus, I thank you. And you have always stand beside me. Your sin, not tears I've cried. And you are the solid rock on which I stand. How awesome is your name, the name above all name. Lord, you fight my every battle, and blessed be the name of the Lord. For I am surrounded by your grace and love that flows right from your heart. Father, I thank you. Father, I thank you. And I will lift my hands in praise to the one who gave me life. But Jesus, I thank you. Oh, Jesus, I thank you. And you have always stand beside me. Your sin, not tears I've cried. And you are the solid rock on which I stand. Ele se pate vi ele atua ne fiaf. What a very nice voice. Tai le atua I taleni. Fai maleanga va. Fa me alofa ina ile nei tama I tala vou. Ma walunga se vi inga le atua nga I mai o sauri mai ia. Sunga ia Yosua mal faltua ia Apolu male no foalo male lato ai te male nei fiafia. Tu fatele se vi inga le atua ma ngai al pesa. Nei fiafi falonglongo ai te mole nganga faaftai ia male vi inga ile atua. Salfo ole nganga le male loto le lo ia tatou le nei fiafi faaftai le atua. Waina ilu matalu tatou te mawhai o naulia mai le nei fiafi. Ole alofa ole atua. Because of the love of God and His goodness, He is kind to you and us. Amen. Polu, wa ole le stock, ai more action mai oto. Ia, aves pati fa felai. Yo suam polu, ia mai sele maftanga ne fiaf. So mai e tua, mai taiti ako no ia mua, ia ma le latou au, mo le latou pese ni a fiafi. So ave se pati te le whawhiloa ai.
Yeah. Yeah. Hallelujah. Ko fatase wa au. Ave se vi inga mo le atua. Ia wa fi siva. Titei. Ia ko ka mai pese ame te le tulai mai. Ma ngai. Ia lu. Ia le pese le lu wa fa si velo no po. Se o kere uska ka kulai mai. Pangal pese. Yeah. Yeah. Yes. Hallelujah. Ai la manga, ia ngau koe malulu long fo. Hallelujah. Mana ia upol pese. Ta pena mai mua maskenu malatou au. Mangai el pese ta pena lau malanga. Amen. Wa mea vai dua felua lima ia. Kakia abengi mea malosi dua felua rongo. Tu fatase o fa felua imua. Skenu malatou au nefia. Hallelujah. Afayo tu maulu oli le tu la metere alanga mai hallelujah. Ta fale oli tire ta to ekale sia ne afia la metere alanga mai hallelujah. Bese uswina ne afia ma wole salamu se la lua tasi. Faita wina fa apia. E fa sanga e o matai maunga e o mai ilo so swani. O lo so swani mai Yehova lea. Ole na fire le langi mali la langi. Psalms 121 says, I lift my eyes to the mountains. Where does my help come from? My help comes from the Lord, the maker of heaven and earth. And as we say goodbye to 2025 and say hello to 2026, let us be reminded to always look up. Doesn't matter what we go through, look up. Your help will always come from the Lord. Hallelujah.
If you are victorious tonight, why don't you say Jesus? Say Jesus. Victory is mine. Victory is mine. Victory today is mine. Oh, I told Satan, you better get behind, man. 'Cause victory today is mine. Victory is yours. Victory is yours. Victory today is yours. You better turn behind and tell Satan, get behind. 'Cause victory today is yours. Victory is ours. Victory is ours. Victory today is ours. We gonna tell Satan, you better get behind. Victory today is ours. When I say Jesus, you say Christ. Jesus, Jesus. When I say Jesus, you say Christ. Jesus, Jesus. When I say hallelujah, you say hallelujah, hallelujah. Hallelujah. When I say hallelujah, you say hallelujah, hallelujah. Hallelujah. When I say holy, you say spirit, holy, holy. When I say holy, you say spirit, holy, holy. When I say Jesus, you say Christ. Jesus, Jesus. When I say Jesus, you say Christ. Jesus, Jesus. We praise you. Jesus, we honor you. Jesus, yes, we love you. May you be the most seen, most heard, and glorified in everything we do. Jesus, we honor you. Jesus, we love you. Jesus, we worship you. Jesus. Hallelujah. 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 Toi whātele sei si pati. Ia ia tua nei a fiafi. Maua lunga le levo lau upese I mua le fiafi. Praise the Lord. Ole sau mai sunga to ina ia feula. E fai se whamtalanga nei a fiafi. I le wawa aire nei tausanga I le whaonga ina le atua o whanau. Whawhetai le atua. Tā leni o mawhai o anga wā. O whaonga ina mo le vi ingo le atua. Hai whawhetai I ta talo mātua whaleanganga e maise le kalesi. Le ua o ngā whanau o le kalesi. Ina ia maua lunga I se vi ingo le tātou atua. Toi tu whatase wa au. Tele se vi ingo le atua I le Tesema na mawai atu nei. Mai le mena amata I whasanga o tātou mata I le atua. Amen. Whasanga I maunga. Nga whai te rei whasanga I maunga nei tausanga ia. Tausanga fau whasanga lo I le maunga. Amen. Hallelujah. A tātou le whasanga I le atua. No victory. Amen. Hallelujah. Tātou te re manu malo. Pe ale whaasanga tātou I le atua o ia I tātou I le manu malo ia to tu whatase o au. Whawhiroa I sunga toina ia whiula. Le ai sep sosoani ia whiula usunina o nana pese. Hallelujah.
Haleluia. E tu whātase o au. Ave se vi inga o le atua. O le mafuaanga leo le malosi pēr o sunga le toina. Nai wha malosi ai au savali mo le atua. Wha malosi e ngalue mo le atua. Ia e wha fua loa fo e le atua le soifua. To e tasi ala i te mare tutoi. Mai le vave mon meo le stoka. O le aitema muli muli le ala ta pena mai ei fou ma le latou au le nei e fiafi. Au ta pena mai la latou, ia. A faisina wha matalanga e. Maua lunga i se vi inga o le atua. I le nei tausanga ia. O le anga le lei o le atua e maise o le wha maoni fo i o le atua. Ta sila se mea o te fia. Wha so ai ma fia wha iloa ai. A tu i ate oe i le mata utia o le suafa o Yesu. Amene. O le taritonu ma le wha atua tua. I le suafa o Yesu ke riso e ma whai o na avese ai maunga. E ma whai o na avese ai mo mea o tupua. Mo mea o atua e leini ola. Whapupula se whamatalanga o i mato vai whale le mato te iai nei. Pito ala i tua. Nga toso tua i le mole whale o le whatangata ho i le e tapua i le au o te le Europa au Musalemi la uwa enga le mate next door. A watu la le lato whale na bise whale tama i whale. A ye nofo i tonu le tupua. O taia umala o te sauni, o te vavai atu. Sa vali whale fine, ona tupua lea mai pu mea ai. Tala le whaito o le whale, matua i maa nai o le whale pe o se whale nofo i se tupu. O sa vali vali o te loi tua, o tiu tiro o po le ale mele i te tonu. Sol. Pea kule wha, pea mai le kama. Sa o wha, e vea kama. E rei se ola. O la utatalo la i le atua. Aua ne i ai le tupua le i le suafa o Yesu. O loa vava i wa latu le tupua. Ai e le ola le atua le o tapua i o matu next door. Matala noa le malasunga toi nasa i le sia sofa kero. Ale a vea le makangi le ale a sua i runga le matangi le fale le. Nga remove le atua. O le tatalo na sa fight fatuatua. Talo, in the name of Jesus, remove this idol. Remove. Kusa pere atu se tolu masina na iai. Tere maa nawa tu le sefias. Ua le ai semea. Ua le ai se tupua. Ua le ai male ahinga. Sa nofo ai. O le matau tia le nao le atua. Hanga le tai o na lata se me le ai se ola. I le atua soifua, ma le mano le suafo Yesu Keriso. Na o le whatua tua, ma wala au i ate. Sau wale o ia e whatau nu, ma whatino. Le mea o lo e wala au atu i ate. A tusa ma le fina ngalo le e te loa, ma tua i fina ngalo i le atu. E avi ese le tupua lea ma le mato vai whale. Aisa, e whala ve lave la uva ai atu. La o te nof o te tuala i isi i afi afi. Father, in the name of Jesus, remove this idol. Because our God is able to do it. Amen. E ma whaie lea tua i lou whaatua tua. O lea whaila tupua nei whainkatana avi ese. Suafo Yesu e le koe o e lua o ngol tupua. A whain tupua whapenan whaalawe lawe le tato savari. O lea fiafia nei whaamawai e. Amen. Aleluia. Au nei tato i homa tato. Nā se tupua o. Nā se ita ngō fio ia o. Ia le la pese atu la fai pese. Awe sa pate vi aile atu ne fiafi. Aua nei tata o man tupua i lua whelua ono. Amen. Lord,
Te whatere se o pati via ele atua. E whena e tula i tasi mai e lunga whamol mone. Can we all be upstanding? Yeah. O tau whaingatana e tu au mana ia lau whaalongonongo lau whaafong. Ia tu whatasi lo au awe se pati tele la via ele atua. Ia re tato te, ia, lala mai lala whaaftaik, le ele. Le faina lol ni fia fele tato lupe fa le kalesia le sunga ya pilu po ya mana yo foi se sau se faisa na santala ya nga luenga folo ya wa o tele taimita to tele mafuta imlana ona ya o sa van hole le ala me tu fata se yo au ave se pate vi ele tua. Praise the Lord. Ia o le vi inga lava e tfo ia i le rii i lona whamaoni. Ia o maua lea wanoa. Ia o la ausu o la lau pese. Ia o lau pese lea o le aupam lea sa tue au i. Ia le la ausu maulunga i vi inga o le rii. Eke. Aleluia. Upo le pese. Ai mai u soe o lapa ta yatu. A o mai le aso le ali. O kou e fie u lava vale tato tupula. A o le aso i ili mai ai le tua le ali. Yo i ngā e ka kuke le ma. Whaia. I mea o le olanga le. Ya soleri. Check it out. Punch it. Jump it. Roll it. Jump it. Check it out. Check it out. What? Check it out. Pump it out, pump, pump. Roll it. Jesus, man. Uso e o te lapata i atu. Tau ki mau Yesu i lo manatu. Ole a o
o mai o le una. O apara mapua pua ka. Loa wanoa nei e misia. O Yesu. Come on, everybody sing. If you know that it's another song. Ele mafai. Mafai e o mi malate te. O na tia. Ele ai se popo. Awanta tia. Sauniga so mapusanga. No ama no ale e misia. O Yesu. Soel te la patai tu tau fi mau Yesu pati o e a o donei o amala mapua pua no anga no nei e misia. Oh, Yesu, I tell you, ele mafai, oh, limanate, oh, nati, but my eyes are for ele eyes are for I am a child, Saidi days, Mapusaka, no mama, no day, oh, Yesu, ita. Le mafaye o le manete o nati. Ele ai o awatia. Saide so mapusa. No ama no le sia. Oh, Yesu, ita. Come on, oh, Yesu. Oh, Yesu, ita. Sing it again. Oh, Yesu. Oh, Yesu, ita. Hallelujah. I was out partying behind the school. Praise the Lord. Ya o te leo loa o lelo lotu mai e so tina ya. Ya tina ya. Faftai. Sela sa. Praise the Lord. Ai. Vai nei le alu ale. Ale o langa ni wai. Lua mata upu. Le upo Yesu le te fa malo sie. Le na fa yon la so. Ia matala ma. To talo. Ne io o mai le fa o so. Eva ai le ia. O le mele le o tato wola. Matala matata. Ne io o mai le fa o so. A o le mele o ka ko wola. Pa ko aka ko makala makala. Pe ala vea i le whao soso. Le hei se excuse i le mea. Langa le mai Yesu. Mata ala matatalo. Ne i o mai le whao soso. A le mea fo i le o la vea i fo i au ia. Se i longa e o mai le whao soso. O sa ule whao soso. O ko pa ule. E tua wha mole mole. Ale mai le tua. Au o te wha vale valea. Lo wha yatu ya te oi. Mata ala. Watch and pray. Lua upu e ha mata i tau sangai. Watch la. E leo le watch e sa ve ua lau Facebook le po atoa. Ia wha uina le vaai. O lau wha long. Vaai ma lau wha long. Wha longo i le ngā paia. A e vaai aku le mea e. O lau wha mele ngā paia. Vai le mea ngā e alu e se mai. A lai ke vaai aku ai. A e vaai le mea e siri ngā laka i au. O le mea lea. E ao le po a ko e sa ve ua ia. Mata ala. Mata tala. Ia o le mea lona lua. Pa umai lau molima. O lau whaanong. Whaau ule lei o lau whaanong.
Ai whaalongo kui ka ngā o whaamakala vai ai oe, ma sau mui mai skaka, ia sui lau whaalo. Sui e oe lau vaai, sui lau whaalo. Ngare lua upunga e kia mo oe, watch and pray. Ia avisau pati e vele tu. Te whate sa pati vele atu le via. Ja, le ua. Whaso solena. Whamai al tatou whamai moe. Ai a fo ia le. O le nei a fiafi pe tu a whai ai a le a fo ia le. Ia le aunga ma le angangol nei a fiafi. O le angangol whawhitai. As we ponder about all that has said and done, it's all about Thanksgiving. Le pese fo le mai tailo matangi. There's many reasons why I'm being thankful for. E fo la nei a fiafi. Le fiafi ane o le fiafi whawhitai. Amen. A tato wawa il tau sanga le walu. Le la umaleng. Fa mai atu whatasi a so tau sanga lea. Sifulma lua masina. Tasi tau sanga. Lima suma lua vai a so tau sanga. E tau se la won suma lima so. Le fai unen tau se la won suma lima so tau sanga. A atu whatasi tula. E valu afe fitu la won sfulu tula tau sanga. E linka mai tula la ia. Me la le alanga e tau fai. Ia te oile nganga whaafitai le atua. I le telo i tula o fua i mo i tātou. A whaali liu lai minute. Whamai, e lima se lau losuma lima afe, ono se lau minute. Lima se lau losuma lima afe, ono se lau minute. Lono winga, lenta mai minute i en tātou wola mai ele nei tausang. O le mato i tele o le anga le leima le alofa le atua. A wa se kone uma, e mawhai un tātou loai, o se kone o le anga le lei o le atua i ai tātou. A fa mai a fa popo la se kone mai a Januari la so mua, se e o mai a Tesema la so tau matasi. Na mo wele o se kone tau matasi miliona, lima se lau tau sumaleono afe. O e vale tele o nei se kone. Amen. O se kone ia lesa e ola mai nei tau sang. O le nganga whawhitai la e tātou. O no le alofo le atu ono umi a iltu so i fuhana tātou wola. Amen. Le fo lau mori maule nei a fiafi. O nā tātou wawa aida alofa ma le anga le leo le atua. E le mawhai e se tasi, o na whaatu saina le alofa ma le anga leo le atua. E o fo ila i tema mulmuri a sunga al whawhengainga le sunga ia a pelu. Me le avise patevi ai le atua. Amen. O le whamanatu a. But all this, what all has been said, it's just for you, for us. Not only that we appreciate what God has done for us, but really appreciate who He is. Amen. I feel my little time for you. Ale tusi le Tesalonia, wa be o tusi le Tesalonia mo mta upelima. Pe o ile tala noa, ite mulmuli le na pese ile sunga ya apel. Fa mai ile lo al tanga tale taimi o mai ile atua. Al ni so ifuanga, o lo ile mana malama lo ye met poliuli. This is the first book of Thessalonians, chapter 5. It says that we're living in the end times. We do not know when the time that the Lord will come. We had to prepare and be watchful. Rejoice in the Lord. And again I say rejoice. Elea o ngale a mata o le sitau sanga. Ai le se oli e lo iai lo loto. Ele mana o le atu te toi alu mana ngi mea e mamafa ngi mea whalavilavi e ki o le sitau sanga. Whamai tala Apollo le kalesia lea. Whamai, rejoice in the Lord. And again I say rejoice. If you're not joyful, you do not know who God is. You have to understand God is a joyful God. Whatever God has created is for you to enjoy. It's for you to have it. It's for you to take it. Even the minutes, the seconds, the year, the days, He wants you to enjoy. Amen? Amen? But the problem with us, we're looking somewhere else to have the joy.
Amen. Ka kau mawhai ia maua mea, ka kau mawhai ia maua le mea, ma tina ia maua le mea. Inga ia maua ilo leoni. Without him, we do not have the joy. Because God says, joy is the fruit of the Spirit. Has to be with us. Amen. And then he said, pray without ceasing. Not only that, we have to rejoice in the Lord, but also pray. Pray without ceasing means that every day, every time you pray, wherever you go, pray. That's what you're being watchful for. Pray without ceasing. And then it says, and in everything, give thanks. Tonight is a day and a night of thanksgiving. In everything, give thanks. For this is the will of God. If you want to know the will of God for us, remember to give him thanks for everything that he has done. Amen. Gere melele wa whaiele atua nei tau sanga. Ele ngata o tutono o tātou ainga, o ngā luenga, o tātou whanau. E ngiso kako whanau o whauina nei tau sanga. Ele ngata o whauina, ai e ngiso tātou whanau o le kālesia, ngā daksi tono la toa onga. You know, these are the things we have to be thankful for. O niso tātou, o mawale promotion rana ngā luenga. O si ilo na tūranga. O isi wa si ilonga totongi. Amen. O mea ia taon tātou whaafitai ai. Aisea, o le whina ngalo leo le atua. Amen. O ngisi o le whakaula ko whale. Oh, amen. O mea kako ki whaafikai ai. O ngisi wa amaka lako pisi ngisi. O ngisi wa umang kokongi lako i kālafu. Whalikangakanga ia o ka whaiha. Wa umanga kongi o i kālafu. Amen. Ia le ki o ele whaafikai o ngai kai ngā umanga kongi. Amen. Whawhekai le atua. Ai whawhikau le hanga I mai loto I fumalo wola. E ke whawhekai le atua. E ke le whawhekai o le whawhitau. E ke whawhetai o na le awala I ngā lue me ei le atua ia te oe. E ke mangu malo wai mai mobu ele loko tele. Amen. A ngai mai le whawhikau ringa e whawhekai le atua. Aisa. E ei le awala lala asaungi le atua. E fiso soangi e ke oe. Amen. Wa afa mai le atua o te a te oe, I taimi umanawa. Lona winga, heo I kaimi o whainga, heo kaimi o whawhitauri, heo I taimi o luitau. E ia ma le atua ma oe, amen. Ai pau o le whawhitauri le tali mai e le atua, onga I ke le o kakalo le atua, amen, amen. Ta toso longa tele le mea, ai whatu a whawhitai wai le alu o le whawhitai ia. Ai a whaleilo se mea, ia u whale, fos whawhitai, amen. A o ke mi le se mea, ai le se kupe whawhikai le atua, ai sea, e ka penga le tua le awala saunga I mo amen ai whawhikai ke mi uma whamai o le whina ngalo leo le atua e se ka ua me o whai le atua le nei tau sanga amen e o whi lalo soifua o nisi o ahinga ia sa whamnatuina tai fitsu 5 tau sanga o matua wa ele ume o nge kausanga whawhitai fo le atua lo soifua e le ngata o natela I titi mai a le ma se matua lau aile nei a fiafi e mata pepe uma o tole nei a fiafi Aisha, se ngole le le atua. Amen. Pe ke valu se fulu fiku se fulu ongo se fulu whawhitai le atua Aisha. Ele o maua isi tangata. Ele I o isi tangata le ono se fulu. Ele o isi tangata ele fitu se fulu. Amen. A o oi. Whawhitai le atua. Whamai upo tene le atua mai tai le matang. Whamai, there are so many reasons I have to be thankful for. Ele ngata le leo le atua. Wanga whamangalo ia kia. Awa ia nga le lei wai whasa o loto ia te. Amen. Va aila le leo le atua. A whi ke le ole le leo le atua. E le koe umarau fia whawhikai. When you know how good your God is, you'll never cease praying and you never stop thanking God. Why? Because now you know He is a good God. Amen. Hallelujah. So le nei la vahenga le fiafi. Awa le ngalu ia te. E lo koe umia on kako whawhilo e lea o le kausanga fo. Ai awange I alu le kausanga. Ai ke alu mamea nge kausanga. Amen. E whapea, o le swinga le tausanga, e le suia el tangata. E le whapea, e ke ngofongofongi e whapea, o kula lofulu ongo, lua ongo, o kua o sui loa. Amen. O lau kala fo inga whai le lua fe luful wha. Uma le lua fe luful lima, le aia ma se meo suia. Ai sea, e le suia le kangaka ongo le tausanga. E suia le kangaka onga longa loko I kokongu ia te ia. A ele loko ke sui, e ke le sui ha.
Sa iele, iel kamakiki haonga. Sa luaku le polofesa. Nga whaile o langa fesili polofesa. Whapele o langa fesili polofesa. E iele pili o uale la ukanga. Ai ke make mai, po ola po pe. Yo. Make mai po ola po pe. O fongo fana polofesa o le lo pola lang kala fai. Ai whamel kala fai aleli ia. Ongale, make mai po ola. Langa le ko la ukanga. Whamel o kala polofesa. Au, e pule ha oi. Awa o fai aku nge o ngai ola. Ngofo le ma o mile wolpili. O nga pelea. O fai aku lai pe. Ngai le o mile o ngu kolpili. Ai kangoi whape me o le ola. E pule ha oi. Ke longa o lau langi ngai. E fai o ngole loko kaka. O lau lau langi. O ki fisili fu lau langi le whaka mil milo. Fisili a oi lo so e manga mo lau lau langi ngai. A e loko ke sui le kau sangal ngai. O oe sui ai. E le sui e se fai fi au lo walanga. And don't ever blame somebody about the things that we had done wrong. We are people that pushing blames. For many years, we've been doing the blaming game. It's about time to grow up and learn to take your own responsibility. It's about time to move away from the old and put out a new life in Christ. But it's only through Jesus Christ we'll be able to enjoy 2026. If you've got some troubles, pains, challenges, and things that you go through in 2025, it's about time to let go of that so that we can move into another year with a new perspective of life. It's all about the changing of attitude, the way we think. Because if we remain the same way we think 2025, we will never change in 2026. It's only when we change the way we think, because the Word of God says, I beseech you, brethren, to present your bodies as a living sacrifice unto God, which is something that is pleasing unto God. And it also says, do not be conformed to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Your mind has been through a lot. And your emotion has been being a trouble to us for many ways. But when we are transformed by the renewing of our mind, it's only through the Word of God. The only way to renew our mind is through the Word of God. If you want to change, get to the Word of God. If you want to get the Word of God inside your heart, you have to renew your mind so that you'll be able to see the Word of God as the Word. Mga ye testimonia alili mule fale ele mule upo le tua. Nengalo ya te oe. She carried that Bible wherever she goes. It's a living testimony that the Word of God remains the same. For many years, the enemy tries so hard to destroy the Word. It has never been successful. Why? Because it's a living Word. As we sing a testimony, what a powerful testimony. Amen. Amen. E mule fale, ale mule upo le tua. Wa ele mkau kia le upo le tua. It's amazing, amen. If you think about it. And now you hear Pastor Miskopa's testimony about a statue, about a God that has no life. And now it's no longer there. Why? Because our God intervened. Because we pray. That's what happened when we pray. Heaven will intercept. Heaven will come down. Answer will have. Why? Because now we pray. Pray without ceasing. You don't have to, us, we only pray when things happen. Pray without ceasing. When things come, God already knows. When the challenges arises, God has the answer. God will provide. Why? Because we never cease praying. Amen? Mai ta talo le au no. Amen. Sila manga ya o se ekalesia le talo. Le talo le manuia a se ekalesia talo. E manguia o matangata. Amen. O se ainga talo foi. E manguia nga ainga. Amen. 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 Le la mai la foi pes. Ka
ko pese fo le. Awangi ngalo ya ki oi. Le leo le tu. Why I love this song? Because we always remember. For my tala le tu inga o fasa loko mai kanga ka mai akupita. For my awangi ngalo ya tu to le tu na lave ina o to. O kako ele leilo mea ngalo le tu. E so longa le leilo mea ngalo si uta mama si utina lang kalango mai ke isa mo ke le isa. E fa pe mai ai halu o. Fa mo mole. Fa leilo wolang. Fa le se loko ke loko ai. Ale wa sa fa manguere ko ya ke aisa o la irka kalolo ka mamalo kinga awen ngalo ya ke oi o lo manguia o lo wala la mai e el tanga tana tano mo there were people that were not stop praying for you. Amen. There were people that never cease praying for your life. You never know if I piangi ka fiu lai po la me o ke o manguia lo olang. You know, I have to tell you about my grandfather. My grandfather is a very mean man. He beat us so bad. After he beat us, he said, so I was the naughty one. So I was the one that to blame with anything that goes wrong in a home. So I was getting the beating very bad. So when I cry, and then the old man said, come here. May God bless you. And she did a lot of prayer for me. And then one day when I went home, I went to his grave. These are my thoughts. And I said to him, Fafikaya la usasaya kya. O nga. Ilenga luenga nga kalo. Yo nga mo le kwa. Au fakulola ye. Ilungal ko mamu ba ko nga ka mo aka va. Ai vai oi. Awa e fifi au lo grandfather. Nga ka lo fifi au ngi. A oi nga kalo. Yo ola fifi au se mea. E ke le yo o New Zealand. A le wo New Zealand. O ngalo ka kalo le ka fa manguia mai ke. Le la o ko ko ngalo ke New Zealand. Ai sia la nga yel ko inga nga ka kalo mo. Amen. O lo songo foi mai sa mo. Nga ka kalo ka nga ka mo oi. Amen. A wongi ngalo ngal va ngala sa mo la va kali mai ke oi. Amen. A fa pe wo ngalo ngala fo ise me alo for Christmas. La fo ka usanga fo. Amen. Aisha, awongi ngalo yake e kakalo alo ka mamalo kinga mo. Amen. Ole le ngale ko fa mai kala Paulo le kala se Thessalonica. Pray without ceasing. Means non-stop. Whether you drive, you pray. Whether you're in the shower, you pray. Whether you eat or cooking, pray. You know, prayer is not going to be a long sort of sit down, close your eyes and kneel down. You know, it's just between you and God. Whatever you can say, it's a conversational. It's like calling on the phone. Somebody has to answer. Somebody has to talk. Amen? But sometimes we just do the talking and say amen and then you run away. But God is trying to talk to you. Amen? Try and be silent and listen to God. So, we yell to woman ka ko foi pese. My Lord ka ko foi pese. Ka ko pese va ka silo ama ka ko pese. E umai folole solo malelua. Fa manguia mal ka ko sanga fo le ko lu fu mal iva mingu ke vai mai le ko kiki a ko ka ko mingu ke el nge ka sanga e lima se la lu fu mal lima hafe ongo se la mingu ke ko kiki a ele ko ke le lang mingu ke ye ko ai fa ka ile to le ka lu fa ko amene o le vi inga fo ile to ko va ka se au ave se pate vi ai le to amen. And then the last verse 18 of this. Pray with Azizi. And verse 18, I think I love that. Verse 18 says, the will of God. Verse 18, 19. It says, do not quench the spirit. Me one matine ele ngango le tu. Angolu le ngango le tu. O ke fa ke ele ngango le tu. Ang fakulo le ngango le tu se me kausanga le kenge. Musu ko ke oi. Fa ke amenga. Mai o ke ki nge yang ngalu le ngango le ku. Ai sa o lo mangui le au le tu. Au kala ngo ku le ngango le tu ye ke oi. O se vango ka o vo le fa pe ku le ku. E fa ya le mele ke finga lo. Amen. Ai sa fa mai aka ko le matine ya le ngango le tu. E va ya kulele au le tu kingo mai.
e le ngaka ke whaia le mea ke le mawhaionga e whaia. Ai ave o le sila asanga ki le ilo momo o ngō mea ia le nganga le atua whai. And I'm asking of you, for this year coming, remember to rejoice in the coming year. Never cease praying and give thanks in everything. Why? Because this is the will of God. Whingalo le kua moe, e ke le mga ole kua ki whao ur kausanga le lasau. Ke mga kisavali aku, e kisavali mau fōlinga. E le ngaka, wa ave ese e le mga ngau nguku, awa e aka ku le si kausanga, amen. Ai alu ngema e wawa ai ilfa aka ai mga ngau nguku, e ke le fie wawa ai e. Ai bloku nge ala ki kango voi le pe ke aka. Wa kili ya lo fia, you know. Ela ngaka e fia, ai ke foi me mai savali. Wa nga oil kan ka le fia lo ka minga. Esa nga le ki va ai i lo fia mo lo o le. Amen. Ai va ai ku la se aku. E ke ia wo fa pe aku fa lo ko kala le silo mo ko se ba ingu ko ma ka ile savali mai. Esa la nga maka nga nguku. Amen. When we went through life, there are things that challenges us. But remember, it's our choice. Life is made up of our choices. It's for us to take what the Word of God says. Rejoice in the Lord. And again, I say rejoice. It's good to have the joy. Why? And not only that, it changes things, but it makes you happy. You see things in a very different perspective of things. Amen. So we will remember. Amen. Can we be all upstanding as we sing this song? Hallelujah. And give you praise, for great is
silo ave sau patia teia. So ma fau oi le o le tua. O lona whamaoni, o lona alofa. O lona aola vea e malona ao te ia te oi. A tō manatu. A wani ngalo ia te oi. E le ia lau atu. A whai ule nei Sauniga a wani ngalo ia te oi. O le o le tua. E te ia oi le tausanga o lo hangai mai. A tātou la sia le tausanga fau. Tātou te ofa atasi mo le tātou atu. A wai whamaoni lawa. O tātou atu. Whena tu e lala mai lala. Tu atu nei minuti e lala. Few more minutes and then we're going to... Soon na laul peselea. A waymaker. O yale na tape na ina la wala mo tato. Mo le tausangal nei se o tausanga fo. I love the song. Because he's here with us. And we thank you, Father. We love you. You are here, moving in our midst. His moving is going to move. Worship you. Hallelujah. I worship you. From 2025 to 2026. You are here. God still moves. Working in this place. Yes, hallelujah. I worship you. I worship you. We make miracle work, promise keep, lights in the darkness. Yes, hallelujah. My God, that is who you are. We make miracle work, promise keep, light in the darkness. My God, that is who you are. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. We make a miracle work, promise keep, light in the darkness. My God, that is who you are. We make a miracle work, promise keep, light in the darkness. My God, that is who you are. You are here, touching every heart. I worship you. I worship you. I worship you. You are here, every heart. I worship you. I worship you. I worship you. We make a miracle worker, promise keep, light in the darkness. My God, that is who you are. We make a miracle worker, promise keep, light in the darkness. My God, that is who you are. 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 Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop. You never stop working. You never stop. You never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop. You never stop working.
You never stop. You never stop working. Even when I don't see it's a working. That's not too late, mate. Even when I don't feel it's a working. You never stop. You never stop working. You never stop. You never stop working. Even when I don't see it's a working. Even when I don't feel it's a working. You never stop. You never stop working. You never stop. You never stop working. Even when I don't see it's a working. Even when I don't feel it's a working. You never stop. You never stop working. You never stop. You never stop working. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Sayala, vaivave, sasipeanga, suluile podisaoga, oila valena. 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 Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Hallelujah! That is how God, a miracle working God. Hallelujah! He never changed. Just the same. Yesterday, forever. He will remain your God. Hallelujah. And we shall sing his name. Your name. We thank you, Father. We give you praise.
Ia ala langa i le lau langi uma. E o toa ona atu le li ma le fia. Mai ai o toa atu ona luma ma le langa fia. E o toa loa. O le li o ia lava o le atua. O ina whai e tātou. O whai tātou mona. Lona nui tātou. Le lafu ma moe o ia whangai. To ulo tuia i ona whai tau ma le vi inga ona lo tua ma le pesa. Vi ati ati e o tau whamanu atu lona suafu. A wai le lei lava lele. E whaavavau. E whaavau lava lona alofa. E o lava lona whaamaoni. I le tupulanga ma le tupulanga. A wā lomo tua lea i whetela i moho. Your name is exalted in the heavens, exalted in the earth. Hallelujah. Your name is Alpha. Your name is Alpha and Omega, beginning and the end. Hallelujah. Mātou sauni nelo mātou atua. Whawhilo i atu le tau sanga fōu. E le fōu i mātou e le fōu tau sanga. Pe a le ai oelo mātou ole. A wai lava ne whetalai o leo wai ake riso le tangata fōu ia. Whaauta wa tuana i mea tuai. A wa whaafou i na mea uma. Mātou te whawhitai atu o le atua le lei. La tātou fōlau ma oile nei tau sanga fōu. Wa o le atua whamaoni o le atua le lei o le atua alofa. E te moa au te muli au. E te tei au mo i mātou le nei tausanga. Le mātou wala au ia te olo mātou le ie. Le uina i mātou. I le au la ua fio lo mātou atua. La mātou sauni e whaitau upu e se fulu. O na tātou whamanuia lea o le tausanga fo. Tātou amata mai i se fulu. Se tau le tasi, o loe le ia tātou whamanuia lo le fitau i le leia. Ia se fulu, iwa, valu, fitu, ono, wha, tolu, lua, tasi. Whamanua e, whawhenua i oe le tausanga fau. Hallelujah! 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 Pese oe whawhetai le atua. Whamanuina oe le atua o mātou la asia le nei tausanga. Se e kone muli le nei tausanga. Sa e umia pelo mātou ola. O minu te muli le nei tausanga. Ma le aso muli le na tausanga. Se o mātou savalia le tausanga fau o na oe lo mātou atua. E tu fatasi o mātou lima. O mātou whawhetai oe le atua le nei. Le atua whamaoni le atua le nei. Ia manuia ia whamanuina lo swafa lo mātou atua. Hallelujah. Awane basia lo loto whawhetai. Whawhetai la ia i le atua le nei afia. Whawhetai le nei tai au fau. Whawhetai le marofa le ola wa mai e tātou. Whawhetai a oe, whawhetai wha oe. Hallelujah, hallelujah. Whawhetai la ia. Whawhetai le ola le wa tātou maua. Whawhetai le nei tau sanga o tātou la asia. Whawhetai me le lei wa ia tāpena ina mo tātou le nei tau sanga. Whawhetai lana whamangalonga, whawhetai lana whamalolonga. Whawhetai lana whasaolotonga mo i tātou. Whawhetai whala moe. E se mea lo iei lo loto lo nganga whawhetai. Tai mo se au whanau, whawhetai mo lau nganuenga. Whawhetai mo lo walawina, whawhetai mo whaungaina lo tangata. Whawhetai lava oe, whawhetai fulo tangata. When I think upon your goodness, E swafa lea o na whawhetai.
Hallelujah. Your faithfulness is Whamaoni leo le tua la au mai tātou le me tausanga. I'm convinced it's not because I am worthy. Yes, Father, we thank you. To receive the kind of love Le lofa leo le that tua la you whapea te give. e tātou le tausanga. But I'm grateful for your mercy. Le lofa la balea. Mangalo ai And I'm tātou. Mama ai grateful for tātou. your grace. Whamalo se wina ai tātou le whananga a whainei. Ina ia whamanu lama tātou atua tātas. Ora long toi whonga rola ole mai ai tātou ola. I have come to sing this song out in praise. Le whewhi whawhitai, le Thank whawhi you, whawhitai. Lord. Thank you, Lord. My Creator, the Almighty One. Thank you, Lord. Thank you, Lord. You're my King. Fatasi lo ave sa patai le tua. Tātou lia le nei tau sa whau ono le nei o le tua. Fo ila vi inga le tua ono no nanga le lei. Le la osu stato pese stasi le. E ti fatami mile mwhawhilo e tau sanga whau. Awa te alu whafo. Te wala tua timu ia la le whatali mal tātou. Amen. Ya osu saka ko pese le. Ya whaamamia le kau sanga whau. Ma kami mile whaamamia kau sanga whau. Yang koe foi mai le long fo fai aku ka ko folfolanga ia amen. Oli oli ile ali oli oli la ya vivi. Ya ya Famani ono na lo fatu no awas oli oli ile ali oli oli ama vivi. Famani ono na lo fatu no awas sili va apaleina le mamalu ale manale Maria baile malosi male potopulea oetuma va apaleina le mamalu ale manale Maria si baile malosi male potopulea oetuma Lalo, Lue, Siva, Asa, Siva, Tatoma, Siva, Vale.
Mai fa manguia te tele anga solo mo lua felo folo. Hip hip. Hey! Hip hip. Hey! Tesema Yesu hip hip. Hey! It's a time we are say oh. It's a time we are say oh. E a tua maia te oe, toi foi a te oe, o lo vinga. It's a time ya te le vinga. It's a time ya te le vinga. You are worthy of it all.
tatami a te oe. E afua mai a te oe. Toi fori a te oe. O lominga. E tatami a te oe. E tatami a te oe. E tatami a te oe. E afua mai a te oe. Toi fori a te oe. O lominga. E afua mai a te oe. E afua mai a te oe. Toi fori a te oe. O mea umai mai a te oe, e toi foi lava I lawa fio. O amena e whamanui ai, o amena e whamea alofa ai, o ataleni mo e whai lo mātou atua, e toi whafoi atu I a te oe. Mātou te toi whaitaulanga toi I lawa fio, o mea umai mai lawa fio, me le ia lo mātou tama. O le mātou walau I a te oe, a mata mea lawa fio le nei tau sanga. Tai au e lo mātou atua, mātou te whaleonga ina ngā lue ngā whili o angai mai. E mātou te tūlo mātou li le pule o e whai le kālesia. Ma le manu mālo e whai lau whanau. E mātou te manu mālo le nei tau sanga. Se o le mātou pati whawhitai le ia te oe le tau sanga. Ia vi ia oe. Whamanuina oe lo suafa. E whamanuina e whavavau. E whavavau lava. Ai alalanga le whanau pere le tua le nei tau sanga fau. Amen. Yeah, si melo automatau, ta si lua tolu. To God be the glory forever and ever. Amen. One more time. 1, 2, 3. To God be the glory forever and ever. Yeah. Lela fele talo te welu atu e aia te li fele talo, lela fele talo mo tato mea ilene fiafi. Tama whamanuia lava iena ngā sese moi mātou la mātou atu mātou talia fuolo wanga lei. Whamanuia lo mātou li ipe a mātou talia mana tualo le lei. E ala lo maliuma lo toi tu manu malo. Mātou talia na ngā whaftai o na o Yesu. Amene ma amene I almena. Ia, tu whatasi o auto e se pate vi ai le atua. Tai atu tātou mawhtanga te wina tātou malu nei. Ia, e tātou lima mai. Ia, te lea nei a fiafi tātou te atuai. E tātou te awhoi. Ma futa I whafo. May God bless you all. We love you. Happy New Year to you all.